Quisqueya. Pero un buen amigo le dice la bella. Y es que mis raíces vienen de esta tierra y pa' quien no lo sepa estoy enamorada de ella. Yo soy isleña y vengo de Quisqueya. Y en mi principio llevo su bandera. Y es que no hay cariño una que se parezca y pa' quien no lo sepa donde vaya. Siempre seré de ella. Pero su color significado para ustedes esta experiencia. Bueno, realmente ha sido un reto, no tanto el tener que trabajar juntos cuando hay a veces diferencias, sino también el investigar sobre la historia de nuestro país. Bueno, para nosotros ha sido una gran experiencia que nos ha llamado al sacrificio, a la dedicación a un trabajo para que salga bien. Y también hemos podido ver las dificultades que tenemos como grupo, aunque también las fortalezas. Y nada, crecer, trabajar unidos para al final presentar un proyecto y nada, eso es lo que hacemos. 20. Y ese que ha valido. Para mí ha sido una experiencia interesante porque están los problemas del curso, de qué casa quitar, quedando la tarde, todos esos problemas. Ha sido algo bien intenso porque nos ha enseñado a trabajar en equipo, a pesar de todos los problemas del corazón de uno, de los problemas de que yo quiero hacer algo, de que yo quiero hacer algo. Es aprender a tener que trabajar con el equipo, trabajar todos juntos y unirnos. Es básicamente saber que trabajar todos juntos. ¿Cómo se lo ocupa? ¿Piensas que ha valido la pena todo este sacrificio, todas estas horas de trabajo? Realmente sí. Yo creo que sí ha valido la pena porque trabajando así juntos uno puede llegar a un buen desempeño de nuestra obra y realmente estoy muy contenta con el. Sí, a pesar de que no ha valido una enseñanza para nosotros de cómo trabajar y cómo ser en un futuro, porque yo no voy a trabajar independiente, yo siempre voy a depender de alguien o alguien va a trabajar conmigo. Y esto es una mini experiencia de cómo sería eso, de aprender a cómo trabajar. Yo creo que sí, se va a confirmar mañana si Dios quiere en la hora, vamos a ver cómo sale. Que yo soy dominicana y yo vengo de una tierra llena de colores. De coco fresco, de caña dulce. Que yo soy dominicana, tierra de esperanza, lágrimas y ámbar. De coco fresco, de caña dulce, de gente buena. Mi Quisqueya bella.